bien. Ma vie était un festin où s'ouvraient tous les cœurs, où tous les vins coulaient. Un soir, j'ai assis la beauté sur mes genoux et je l'ai trouvée amère. Et je l'ai injuriée. Je me suis armé contre la justice. Je me suis enfui. Ô sorcière, ô misère, ô haine, c'est à vous que mon trésor a été confié. Je parvins à faire s'évanouir de mon esprit toute l'espérance humaine. Sur toute joie pour l'étrangler, j'ai fait le bon sourd de la bête féroce. J'ai appelé les bourreaux pour en périssant mordre la crosse de leurs fusils. J'ai appelé les fléaux pour m'étouffer avec le sable, le sang. Le malheur a été mon dieu. Je me suis allongé dans la boue. Je me suis séché à l'air du crime. Et j'ai joué de bons tours à la folie. Et le printemps m'a apporté l'affreux rire de l'idiot. Or, tout dernièrement, m'étant retrouvé sur le point de faire le dernier couac, j'ai songé à retrouver la clé du festin ancien où je reprendrai peut-être appétit. La charité est cette clé. Cette inspiration prouve que j'ai rêvé. Tu resteras hyène, etc. Se récrit le démon qui me couronna de si aimables pavots. Tu gagnes la mort avec tous tes appétits et ton égoïsme et tous les péchés capitaux. Ah, j'en ai trop pris. Mais, cher Satan, je vous en conjure, une prunelle moins irritée, et en attendant les quelques petites lâchetés en retard, vous, qui aimez chez l'écrivain l'absence des facultés descriptives et instructives, je vous détache ces quelques de feuillets de mon carnet de tannée. J'ai, de mes ancêtres gaulois, l'œil bleu-blanc, la cervelle étroite et la maladresse dans la lutte. Je trouve mon habillement aussi barbare que le leur, mais je ne beurre pas ma chevelure. Les Gaulois étaient les écorcheurs de bêtes, les brûleurs d'herbes les plus ineptes de leur temps. Deux, j'ai l'idolâtrie et l'amour du sacrilège. Oh, tous les vices, colère, luxure. Magnifique, la luxure. Surtout mensonge et paresse. J'ai horreur de tous les métiers. Maîtres et ouvriers, tous paysans ignobles. La main à plume. Ou la main charrue. Quel siècle la main. Je n'aurai jamais ma main. Après, la domesticité mène trop loin. L'honnêteté de la mendicité me navre. Les criminels dégoûtent comme des châtrés. Moi, je suis intact. Et ça m'est égal. Mais qui a fait ma langue perfide tellement qu'elle ait su guider et sauvegarder jusqu'ici ma paresse, sans me servir pour vivre même de mon corps, et plus oisif que le crapaud, j'ai vécu partout. Pas une famille d'Europe que je ne connaisse. Oh, j'entends des familles comme la mienne, de celles qui tiennent tout de la déclaration des droits de l'homme. J'ai connu chaque fils de famille. Si j'avais des antécédents à un point quelconque de l'histoire de France. Mais non, rien. Il m'est bien évident que j'ai toujours été race inférieure. Je ne puis comprendre la révolte.
Ma race ne se souleva jamais que pour piller, tels les loups à la bête qui est combattue. Je me rappelle l'histoire de la France, fille aînée de l'Église. J'aurais fait maintenant le voyage de Terre Sainte. J'ai dans la tête des routes dans les plaines souabes, des vues de Byzance, des remparts de Solim, le culte de Marie. L'attendrissement sur le crucifié s'éveille en moi parmi mille féeries profanes. Je suis assis, lépreux, sur les peaux cassées, les orties au pied d'un mur, rongé par le soleil. Plus tard, reître, j'aurais bivouaqué sous les nuits d'Allemagne. Ah, encore, je danse le sabbat dans une rouge clairière, avec des vieilles et des enfants. Je ne me souviens pas plus loin que cette terre-ci et le christianisme. Je n'en finirai pas de me revoir dans ce passé, mais toujours seul, sans famille. Même, quelle langue parlais-je? Je ne me vois jamais dans les conseils du Christ, ni dans les conseils des seigneurs, représentants du Christ. Qu'étais-je au siècle dernier? Je ne me retrouve qu'aujourd'hui. Plus de vagabonds, plus de guerres vagues. La race inférieure a tout couvert. Le peuple, comme on dit, la raison, la nation. La science. Oh, la science. On a tout repris. Pour le corps et pour l'âme, le viatique. On a la médecine et la philosophie. Les remèdes de bonnes femmes et les chansons populaires arrangées. Et les divertissements des princes et les jeux qu'ils interdisaient. Géographie, cosmographie, mécanique, chimie. La science, la nouvelle noblesse, le progrès. Le monde marche. Pourquoi ne tournerait-il pas? C'est la vision des nombres. Nous allons à l'esprit. C'est très certain, cet oracle, ce que je dis. Je comprends et, ne sachant m'expliquer sans paroles païennes, je voudrais me taire. Le sang païen revient! L'esprit est proche! Pourquoi Christ ne m'aide-t-il pas en donnant à mon âme noblesse et liberté? Hélas, l'évangile a passé. L'évangile. L'évangile. J'attends Dieu avec gourmandise. Je suis de race inférieure de toute éternité. Me voici sur la plage armoricaine. Que les villes s'allument dans le soir. Ma journée est faite, je quitte l'Europe. L'air marin brûlera mes poumons. Les climats perdus me tanneront. Nager, broyer l'herbe, chasser, fumer surtout. Boire des liqueurs fortes comme du métal bouillant, comme faisaient ses chers ancêtres autour des feux. Je reviendrai avec des membres de fer, la peau sombre, l'œil furieux. Sur mon masque, on me jugera d'une race forte. J'aurai de l'or. Je serai oisif et brutal. Les femmes soignent ces féroces infirmes autour des pays chauds. Je serai mêlé aux affaires politiques. Sauvé. Maintenant, je suis maudit. J'ai horreur de la patrie. Meilleur, c'est un sommeil bien ivre sur la grève. On ne part pas. Reprenons les chemins d'ici chargés de mon vice. Le vice qui a poussé ses racines de souffrance à mon côté dès l'âge de raison, qui monte au ciel, me bat, me renverse, me traîne.
La dernière innocence et la dernière timidité, c'est dit. Ne pas porter au monde mes dégoûts et mes trahisons. Alors, la marche! Le fardeau, le désert, l'ennui et la colère. À qui me louer? Quelle bête faut-il adorer? Quelle sainte image attaque-t-on? Quel cœur briserai-je? Quel mensonge dois-je tenir? Dans quel sang marcher? Plutôt, se garder de la justice. La vie dure, l'abrutissement simple, soulever le poing, dessécher le couvercle du cercueil, s'asseoir, s'étouffer. Ainsi, point de vieillesse ni de danger. La terreur n'est pas française. Ah, je suis tellement délaissé que j'offre à n'importe quelle divine image des élans vers la perfection. Oh, mon abnégation! Oh, ma charité merveilleuse! Ici-bas, pourtant. De profundis domine. Suis-je bête? Encore, tout enfant, j'admirais le forçat intraitable sur qui se referme toujours le bagne. Je visitais les auberges et les garnis qu'il aurait sacrées de son séjour. Je voyais avec son idée le ciel bleu et le travail fleuri de la campagne. Je flairais sa fatalité dans les villes. Il avait plus de force qu'un saint, plus de bon sens qu'un voyageur, et lui seul, pour témoin de sa gloire et de sa raison. Sur les routes, par des nuits d'hiver, sans gîte, sans habit, sans pain, une voix étreignait mon cœur gelé. Faiblesse ou force? Te voilà, c'est la force. Tu ne sais ni où tu vas, ni pourquoi tu vas. Entre partout, réponds à tout. On ne te tuera pas plus que si tu étais cadavre. Au matin, j'avais le regard si perdu et la contenance si morte que ceux que j'ai croisés ne m'ont peut-être pas vu. Dans les villes, la boue m'apparaissait soudainement rouge et noire, comme une glace quand la lampe circule dans la chambre voisine. Comme un trésor dans la forêt. « Bonne chance !» criai-je. Et je voyais une mer de flammes et de fumée au ciel. Et à gauche, à droite, toutes les richesses flambant comme un milliard de tonnerres. Mais l'orgie et la camaraderie des femmes m'étaient interdites. Pas même un compagnon. Je me voyais devant une foule exaspérée, en face du peloton d'exécution, pleurant du malheur qu'il n'ait pu comprendre et pardonnant comme Jeanne d'Arc. Prêtre, professeur, maître, vous vous trompez en me livrant à la justice. Je n'ai jamais été de ce peuple-ci, je n'ai jamais été chrétien. Je suis de la race qui chantait dans le supplice. Je ne comprends pas les lois, je n'ai pas le sens moral. Je suis une brute. Vous vous trompez. Oui. J'ai les yeux fermés à votre lumière. Je suis une bête. Un nègre. Mais je puis être sauvé. Vous êtes de faux nègres, vous. Maniaque, féroce, avare. Marchand, tu es nègre. Magistrat, tu es nègre. Général, tu es nègre. Empereur, vieille démangeaison, tu es nègre. Tu as bu d'une liqueur non taxée de la fabrique de Satan. Ce peuple est inspiré par la fièvre et le cancer. Infirmes et vieillards sont tellement respectables qu'ils demandent à être bouillis. Le plus malin est de quitter ce continent où la folie rôde. Pour voir d'otages, c'est misérable. J'entre
royaume des enfants de Cham. Connais-je encore la nature? Me connais-je? Plus de mots, j'ensevelis les morts dans mon ventre. Crie, tambour, danse, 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 danse. Je ne vois même pas l'heure où les blancs débarquant, je tomberai au néant. Faim, soif, crie, danse, danse, danse. Les blancs débarquent, le canon. Il faut se soumettre au baptême, s'habiller, travailler. Ah, j'ai reçu au cœur le coup de la grâce. Je ne l'avais point prévu. Je n'ai pas fait le mal. Les jours vont m'être légers, le repentir me sera épargné. Je n'aurai pas eu les tourments de l'âme, presque morte au bien où remonte la lumière sévère comme les cierges funéraires. Le sort du fils de famille, cercueil prématuré couvert de limpides larmes. Sans doute, la débauche est bête, le vice est bête. Il faut jeter la pourriture à l'écart. Mais l'horloge ne sera pas arrivée à ne plus sonner que l'heure de la pure douleur. Vais-je être enlevé comme un enfant pour jouer au paradis dans l'oubli de tout le malheur? Vite, est-il d'autre vie? Le sommeil dans la richesse est impossible. La richesse a toujours été bien publique. L'amour divin seul octroie les clés de la science. Je vois que la nature n'est qu'un spectacle de bonté. Adieu, chimère, idéal, erreur. Le chant raisonnable des anges s'élève du navire sauveur. C'est l'amour divin. Deux amours. Je puis mourir de l'amour terrestre, mourir de dévouement. J'ai laissé des âmes dont la peine s'accroîtra de mon départ. Vous me choisissez parmi les naufragés. Ceux qui restent ne sont-ils pas mes amis? Sauvez-les. La raison m'est née. Le monde est bon. Je bénirai la vie, j'aimerai mes frères. Ce ne sont plus des promesses d'enfance ni l'espoir d'échapper à la vieillesse ou à la mort. Dieu fait ma force et je loue Dieu. L'ennui n'est plus mon amour. Les rages, les débauches, la folie, dont je sais tous les élans et les désastres, tout mon fardeau est déposé. Appréciant sans vertige l'étendue de mon innocence. Je ne serai plus capable de demander le réconfort d'une bastonnade. Je ne me crois pas embarqué pour une noce avec Jésus-Christ pour beau-père. Je ne suis pas prisonnier de ma raison, j'ai dit Dieu. Je veux la liberté dans le salut. Comment la poursuivre? Les goûts frivoles m'ont quitté. Plus besoin de dévouement ni d'amour divin. Oh, je ne regrette pas le siècle des cœurs sensibles, chacun a sa raison, mépris et charité. Je retiens ma place au sommet de cette angélique échelle de bon sens. Quant au bonheur établi, domestique ou non, non, je ne peux pas. Je suis trop dissipé, trop faible. La vie fleurit par le travail, vieille vérité. Moi, ma vie n'est pas assez pesante. Elle s'envole et flotte loin au-dessus de l'action, ce cher point du monde. Comme je deviens vieille fille, à manquer du courage d'aimer la mort. Si Dieu m'accordait le calme céleste, aérien, la prière, comme les anciens saints, les saints des formes, les anachorètes, des artistes comme il n'en faut plus. Farce continuelle. Mon innocence me ferait pleurer. La vie est la farce amenée par tous. Assez. Voici la punition. En marche. Ah, les poumons brûlent. Les tempes grondent. La nuit roule dans mes yeux par ce soleil. Le cœur, les membres.
Où va-t-on? Au combat? Je suis faible. Les autres avancent, les outils, les armes, le temps. Feu! Feu sur moi, là, où je me rends. Lâche. Je me tue. Je me jette aux pieds des chevaux. Je m'y habituerai. Ce serait la vie française, le sentier de l'honneur. Ah, j'ai avalé une fameuse gorgée de poison. Trois fois béni soit le conseil qui m'est arrivé. Les entrailles me brûlent. La violence du venin tord mes membres. Me rend difforme. Me terrasse. Je meurs de soif, j'étouffe. Je ne puis crier. C'est l'enfer, l'éternelle peine. Voyez comme le feu se relève. Oh, je brûle comme il faut. Va, démon. J'avais entrevu la conversion au bien et au bonheur, le salut. Puis-je décrire la vision? L'air de l'enfer ne souffre pas l'usine. C'était des millions de créatures charmantes, un suave concert spirituel, la force et la paix, les nobles ambitions, que sais-je, les nobles ambitions. Et c'est encore la vie. La damnation est éternelle. Un homme qui veut se mutiler, bien damné, n'est-ce pas? Je me crois en enfer, donc j'y suis. C'est l'exécution du catéchisme. Je suis esclave de mon baptême. Parents, vous avez fait mon malheur et vous avez fait le vôtre. Pauvre innocent. L'enfer ne peut attaquer les païens, c'est la vie encore. Plus tard, les délices de la damnation seront plus profondes. Un crime vit que je tombe au néant de par la loi humaine. Tais-toi. Et tais-toi. C'est la honte, le reproche ici. Satan qui dit que le feu est ignoble, que ma colère est affreusement sotte. Assez. Des erreurs comme souffle, magie, parfum faux, musique puérile. Et dire que je tiens la vérité, que je vois la justice. J'ai un jugement sain et arrêté, je suis prêt pour... la perfection. Orgueil. Ah, la peau de ma tête se dessèche. Pitié, Seigneur, j'ai peur, j'ai soif, si soif. Ah, l'enfance, l'herbe, la pluie, le lac sur les pierres, le clair de lune quand le clocher sonnait 12. Le diable est au clocher à 7 heures. Marie, Sainte Vierge, horreur de ma bêtise. Là-bas, ne sont-ce pas des âmes honnêtes qui me veulent bien? Venez! J'ai un oreiller sur la bouche, elles ne m'entendent pas. Ce sont des fantômes. Puis, jamais personne ne pense à autrui. Qu'on n'approche pas, je sens le roussi, c'est certain! Hallucinations sont innombrables. C'est bien ce que j'ai toujours eu. Plus de fois en l'histoire, l'oubli des principes. Oh, je m'enterrais, poètes et visionnaires seraient jaloux. Je suis 1000 fois le plus riche. Soyons avares comme la mer. Massa, l'horloge de la vie s'est arrêtée tout à l'heure. Je ne suis plus au monde. La théologie est sérieuse. L'enfer est certainement en bas et le ciel en haut. Extase, cauchemar, sommeil dans un nid de flammes. Que de malice dans l'attention dans la campagne. Satan, Ferdinand, court avec les graines sauvages. Jésus marche sur les ronces purpurines sans les courber. Jésus marchait sur les eaux irritées. La lanterne
nous le montra debout, blanc et des tresses brunes, au flanc d'une vague d'émeraude. Je vais dévoiler tous les mystères. Mystères religieux ou naturels. Mort, avenir, naissance, passé, cosmogonie, néant. Je suis maître en fantasmagorie. Écoutez, j'ai tous les talents. Il n'y a personne ici et il y a quelqu'un. Veut-on des chants nègres, des danses de houris? Veut-on que je plonge, que je disparaisse à la recherche de l'anneau? Veut-on? Je ferai de l'or, des remèdes. Fiez-vous donc à moi. La foi soulage, guide, guérit. Tous venez, même les petits enfants, que je vous console, qu'on répande pour vous son cœur, le cœur merveilleux. Pauvre homme, travailleur, je ne demande pas de prière avec votre confiance seulement, je serai heureux. Et pensons un peu à moi. Ceci me fait peur, regretter le monde. Oh, j'ai de la chance de ne pas souffrir plus. Ma vie ne fut que folie douce. C'est regrettable. Bah, faisons toutes les grimaces imaginables. Décidément, nous sommes hors du monde. Plus aucun son. Mon tact a disparu. Ah, mon château, ma Saxe, mon bois de sol, les soirs, les matins, les nuits, les jours, suis-je là? Je devrais avoir mon enfer pour la colère, mon enfer pour l'orgueil et l'enfer de la caresse. Un concert d'enfer. Je meurs de lassitude. C'est le tombeau. Je m'en vais au vert. Horreur de l'horreur. Satan, farceur, tu veux me dissoudre avec tes charmes. Je réclame un coup de fourche, une goutte de feu. Ah, remonter à la vie, jeter les yeux sur nos difformités. Et ce poison, ce baiser mille fois maudit. Ma faiblesse, la cruauté du monde. Pitié, Seigneur, cachez-moi, je me tiens trop mal. Je suis caché et je ne le suis pas. C'est le feu qui se relève avec son damné. Écoutons la confession d'un compagnon d'enfer. Ô divin époux, mon Seigneur, ne refusez pas la confession de la plus triste de vos servantes. Je suis perdu, je suis saoul, je suis impur. Quelle vie! Pardon, divin Seigneur, pardon, ah pardon, que de larmes, et que de larmes encore plus tard, j'espère. Plus tard, je connaîtrai le divin époux, je suis né soumise à lui. L'autre peut me battre maintenant. À présent, je suis au fond du monde, oh mes amis. Non, pas mes amis. Jamais délire ni torture semblable.
Qu'est-ce que je... Ah, je souffre, je crie, je souffre vraiment. Tout pourtant m'est permis, chargé du mépris des plus méprisables cœurs. Enfin, faisons cette confidence, quitte à la répéter 20 autres fois, aussi morte, aussi insignifiante. Je suis esclave de l'époux infernal, celui qui a perdu les vierges folles. C'est bien ce démon-là, ce n'est pas un spectre, ce n'est pas un fantôme. Mais moi qui ai perdu la sagesse, qui suis damné, morte au monde, on ne me tuera pas. Comment vous l'écrire? Je ne sais même plus parler, je suis en deuil, je pleure, j'ai peur. Un peu de fraîcheur, Seigneur, si vous voulez bien. Je suis veuve. J'étais veuve. Mais oui, j'ai été bien sérieux, jadis, et je ne suis pas né pour devenir ce qu'on est. Lui était presque un enfant. Ses délicatesses mystérieuses m'avaient séduite. J'ai oublié tout mon devoir humain pour le suivre. Quelle vie! La vraie vie est absente, nous ne sommes pas au monde. Je vais où il va, il le faut. Et souvent, il s'emporte contre moi, moi, la pauvre âme. Le démon. C'est un démon, vous savez, ce n'est pas un homme. Il dit, je n'aime pas les femmes. L'amour est à réinventer, on le sait. Elles ne peuvent plus que vouloir la position assurée, la position gagnée. Cœur et beauté sont mis de côté, il ne reste que froid dédain, l'aliment du mariage aujourd'hui. Ou bien je vois des femmes avec les signes du bonheur, dont moi j'aurais pu faire de bonnes camarades. Dévoré tout d'abord par des brutes sensibles comme des bûchers. Je l'écoute, faisant de l'infamie une gloire, de la cruauté un charme. Je suis de race lointaine. Mes pères étaient scandinaves. Ils se perçaient les côtes, buvaient leur sang. Tu verras. Je me ferai des entailles par tout le corps. Je me tatouerai. Je veux devenir hideux comme un mongol. Ne me montre jamais de bijoux, je ramperai et me tordrai sur le tapis. Ma richesse, je la voudrais tachée de sang partout. Jamais je ne travaillerai. Plusieurs nuits, son démon me saisissant, nous nous roulions, je luttais avec lui. Des nuits souvent ivres, il se poste dans des rues ou dans des maisons pour m'épouvanter mortellement. On me coupera vraiment le cou, ce sera dégoûtant! Au séjour où il veut marcher avec l'air du crime. Parfois, il parle en une façon de patois attendri de la mort qui fait repentir des malheureux qui existent certainement, les départs qui déchirent les cœurs. Dans les bouges où nous nous enivrions, il pleurait en considérant ceux qui nous entouraient, bétail de la misère. Il relevait les ivrognes dans les rues noires et avait la pitié d'une mère méchante pour les petits enfants. Il s'en allait avec des gentillesses de petites filles au catéchisme. Il feignait d'être éclairé sur tout, commerce, art, médecine. Je le suivais, il le faut. Je voyais tout le décor dont en esprit il s'entourait. Vêtements, draps, meubles. Je lui prêtais des armes, une autre figure. Je voyais tout ce qui le touchait comme il aurait voulu le créer pour lui. Quand il me semblait avoir l'esprit inerte, je le suivais, moi, dans des actions étranges et compliquées, loin, bonnes ou mauvaises. J'étais sûr de ne jamais entrer dans son monde. À côté de son cher corps endormi, que d'heures, des nuits, j'éveillais cherchant pourquoi il voulait tant s'évader de la réalité. Jamais homme n'eut pareil vœu. Je reconnaissais sans craindre pour lui qu'il pouvait être un sérieux danger dans la société. Il a peut-être des secrets pour changer la vie. Non, il ne fait qu'en chercher, me répliquai-je. Enfin,
Sa charité est ensorcelée. Aucune autre âme n'aurait assez de force, force de désespoir, pour la supporter, pour être protégée et aimée par lui. D'ailleurs, je ne me le figurais pas avec une autre âme. On voit son ange, jamais l'ange d'un autre, je crois. J'étais dans son âme, comme dans un palais qu'on a vidé pour ne pas voir une personne si peu noble que vous, voilà tout. Hélas, je dépendais bien de lui. Mais que voulait-il avec mon existence terne et lâche? Il ne me rendait pas meilleur. S'il ne me faisait pas mourir. Tristement dépité, je lui dis quelquefois, je te comprends. Il haussait les épaules. Ainsi, mon chagrin se renouvelant sans cesse, et me trouvant plus égaré à mes yeux, comme à tous les yeux qui auraient voulu me fixer si je n'eusse été condamné pour jamais à l'oubli de tous. J'avais de plus en plus faim de sa bonté. Avec ses baisers, ses étreintes, amis, c'était bien un ciel, un sombre ciel où j'entrais, où j'aurais voulu être laissé pauvre, sourde, muette, aveugle. Déjà, j'en prenais l'habitude. Je nous voyais comme deux bons enfants libres de se promener dans le paradis de tristesse. Nous nous accordions, bien émus, nous travaillions ensemble. Mais après une pénétrante caresse, il disait « Comme ça te paraîtra drôle, quand je n'y serai plus, ce par quoi tu as passé. Quand tu n'auras plus mes bras sous ton cou, ni mon cœur pour t'y reposer, ni cette bouche sur tes yeux. Parce qu'il faudra que je m'en aille très loin un jour. Puis il faut que j'en aie d'autres. C'est mon devoir. Quoique ce ne soit guère ragoûtant, Gérard. » Tout de suite, lui parti, je me présentais en proie au vertige. Précipité dans l'ombre la plus affreuse, la mort. Je lui faisais promettre qu'il ne me lâcherait pas. Il l'a faite 20 fois, cette promesse d'amant. C'était aussi frivole que moi, lui disant « Je te comprends. » Ah, je n'ai jamais été jalouse de lui. Il ne me quittera pas, je crois. Que devenir? Il n'a pas une connaissance, il ne travaillera jamais. Il veut vivre somnambule. Seule sa bonté et sa charité lui donneraient-elles droit dans le monde réel? Par instant, j'oublie la pitié où je suis tombé. Lui me rendra forte. Nous voyagerons, nous chasserons dans les déserts. Nous dormirons sur les pavés des villes inconnues, sans soins, sans peine, où je me réveillerai, et les lois et les mœurs seront changées grâce à son pouvoir magique. Le monde, en restant le même, me laissera mes désirs, joie, nonchalance. Oh, la vie d'aventure qui existe dans les livres des enfants. Pour me récompenser, j'ai tant souffert, me la donneras-tu? Il ne peut pas. J'ignore son idéal. Il m'a dit avoir des regrets, des espoirs. Cela ne doit pas me regarder. Parle-t-il à Dieu? Peut-être devrais-je m'adresser à Dieu. Je suis au plus profond de l'abîme et je ne sais plus prier. S'il m'expliquait ses tristesses, comprendrais-je plus que ses railleries? Il m'attaque, il passe des heures à me faire honte de tout ce qui m'a pu toucher au monde et s'indigne si je pleure. Tu vois cet élégant jeune homme entrant dans la belle canne de maison? Il s'appelle Duval, Dufour, Armand ou Maurice, que sais-je. Une femme s'est dévouée à aimer ce méchant idiot. Elle est morte, c'est certes une sainte aussi à la présent. Tu me feras mourir comme il a fait mourir cette femme. C'est notre sort à nous, cœur charitable. Hélas, il avait des jours où tous les hommes agissant lui paraissaient les jouets de délires grotesques. Il riait affreusement longtemps, puis il reprenait ses manières de jeune mère, de sœur aimée. S'il était moins sauvage, nous serions sauvés, mais sa douceur aussi est mortelle. Je lui suis soumise. Ah, je suis folle. Un jour, peut-être, il disparaîtra merveilleusement.
Mais il faut que je sache, je dois remonter à un ciel, que je vois un peu l'assomption de mon petit ami. Drôle de ménage. À moi, l'histoire d'une de mes folies. Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles et trouver dérisoires les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. J'aimais les peintures idiotes, dessus de portes, décors, toiles de saltimbanques, enseignes, enluminures populaires. La littérature démodée, latin d'église, livres érotiques sans orthographe, romans de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance, opéras vieux, rythmes niais. Je rêvais croisade, voyage de découverte dont on n'a pas de relation, république sans histoire, guerre de religion étouffée, révolution de mœurs, déplacement de races et de continents. Je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles. A, noir. E, blanc. I, rouge. O, bleu. U, vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne, et avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique accessible un jour ou l'autre à tous les sens. Je réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. J'étudiais des silences, des nuits, je notais l'inexprimable, je fixais des vertiges. Loin des oiseaux, des troupeaux, des villageoises, que buvais-je à genoux dans cette bruyère, entourée de tendres bois de noisetiers dans un brouillard d'après-midi tiède et vert. Que pouvais-je boire dans cette jeune oise, ormeaux sans voix, gazon sans fleurs, ciel couvert, boire à ces gourdes jaunes loin de ma case chérie. Quelques liqueurs d'or qui fait suer. Je faisais une louche enseigne d'auberge.
Un orage vint chasser le ciel. Au soir, l'eau des bois se perdait sur les sables vierges. Le vent de Dieu jetait des glaçons au mar. Pleurant, je voyais de l'or et ne pus boire. À 4 heures du matin, l'été, le sommeil d'amour dure encore. Sous les bocages s'évapore l'odeur du soir fait. Là-bas, dans leur vaste chantier, au soleil des Hespérides, déjà s'agitent en bras de chemise les charpentiers. Dans leur désert de mousse, tranquille, ils préparent les lambris précieux où la ville peindra de faux cieux. Oh, pour ces ouvriers charmants, sujets d'un roi de Babylone, Vénus quitte un instant les amants dont l'âme est en couronne. Oh, reine des bergers, porte aux travailleurs l'eau de vie, que leur force soit en paix en attendant le bain dans la mer. La vieillerie poétique avait une bonne part dans mon alchimie du verbe. Je m'habituais à l'hallucination simple. Je voyais très franchement une mosquée à la place d'une usine, une école de tambour faite par des anges, des calèches sur les routes du ciel, un salon au fond d'un lac, les monstres, les mystères. Un titre de vaudeville dressait des épouvantes devant moi. Puis, j'expliquais mes sophismes magiques avec l'hallucination des mots. Je finis par trouver sacré le désordre de mon esprit. J'étais oisif, en proie à une lourde fièvre. J'enviais la félicité des bêtes. Les chenilles, qui représentent l'innocence des limbes, les topes, le sommeil de la virginité. Mon caractère s'est grissé. Je disais adieu au monde dans d'espèces de romances. J'aimais le désert, les vergers brûlés, les boutiques fanées, les boissons tiédies. Je me traînais dans les ruelles puantes et les yeux fermés, je m'offrais au soleil dieu de feu. Général, s'il reste un vieux canon sous tes remparts en ruine, bombarde-nous avec des blocs de terre sèche! Aux glaces des magasins splendides, dans les salons, fait manger sa poussière à la ville, oxyde les gargouilles, emplit les boudoirs de poudre de rubis brûlante. Ah, le moncheron, enivré à la pissotière de l'auberge, amoureux de la bourrache et que dissout un rire. Enfin, si j'ai du goût, ce n'est guère que pour la terre et les pierres. Je déjeune toujours d'air, de roc, de charbon, de fer. Mes fins tournées, baissées, fins, le près des sons, attirer le gai venin des liserons, manger les cailloux qu'on brise, les vieilles pierres d'église, les galets des vieux déluges, les semer dans les vallées grises. Le loup criait sous les feuilles, en crachant les belles plumes de son repas de volaille. Comme lui, je me consume. Les salades, les fruits n'attendent que la cueillette, mais l'araignée de la haie ne mange que les violettes. Que je dorme, que je bouille aux autels de Salomon, le bouillon court sur la rouille et se mêle au cèdre. Enfin, au bonheur, aux raisons, j'écartai du ciel l'azur qui est du noir et je vécus étincelle d'or de la lumière nature. De joie, je prenais une expression bouffonne et égarée au possible. Elle est retrouvée, quoi! L'éternité, c'est la mer mêlée au soleil! Mon âme éternelle observe ton vœu, malgré la nuit seule et le jour en feu. Donc, tu te dégages des humains suffrages, des communs élans, et tu voles selon. Jamais l'espérance, nulle orieture, science avec patience, le supplice est sûr. Plus de lendemain braise de satin, votre ardeur est le devoir. Elle est retrouvée, quoi? L'éternité, c'est la mer mêlée au soleil. Je devins un opéra fabuleux. Je vis que tous les êtres ont une fatalité de bonheur. L'action n'est pas la vie, mais une façon de gâcher quelques forces, un énervement, la morale et la faiblesse de la cervelle. À chaque être, plusieurs autres vies me semblaient dues. Ce monsieur ne sait ce qu'il fait, il est un ange, cette famille est une nichée de chiens. Devant plusieurs hommes, je causais tout haut avec un moment d'une de leurs autres vies. Ainsi, j'ai aimé un porc,
bouquins, les sophismes de la folie, la folie qu'on enferme, n'a été oubliée par moi. Je pourrais les redire tous, je tiens le système. Ma santé fut menacée. La terreur venait. Je tombais dans des sommeils de plusieurs jours et levé, je continuais les rêves les plus tristes. J'étais mûr pour le trépas. Et par une route de danger, ma faiblesse me menait aux confins du monde et de la Cimérie, patrie de l'ombre et des tourbillons. Je dus voyager, distraire les enchantements assemblés sur mon cerveau. Sur la mer que j'aimais comme si elle eût dû me laver d'une souillure, je voyais se lever la croix consolatrice. J'avais été damné par l'arc-en-ciel. Le bonheur était ma fatalité, mon remords, mon ver. Ma vie serait toujours trop immense pour être dévouée à la force et à la beauté. Le bonheur, sa dent douce à la mort, m'avertissait au chant du coq. Ad matutinum, o Christus venit, dans les plus sombres villes. Ô saison, ô château, quelle âme est sans défaut. J'ai fait la magique étude du bonheur que nul n'élude. Salut à lui chaque fois que chante le coq gaulois. Ah, je n'aurai plus d'envie, il s'est chargé de ma vie ce charme, a pris âme et corps et dispersé les efforts. Ô saison, ô château, l'heure de sa fuite, hélas, sera l'heure du trépas. Ô saison, ô château. Cela s'est passé. Je sais aujourd'hui saluer la beauté. Ah, cette vie de mon enfance. La grande route, par tous les temps, sombre surnaturellement. Plus désintéressé que le meilleur des mendiants. Fier de n'avoir ni pays ni amis. Quelle sottise c'était. Et je m'en aperçois seulement. Le travail humain, c'est l'explosion qui éclaire mon abîme de temps en temps. Rien n'est vanité à la science et en avant, crie l'ecclésiaste moderne, c'est-à-dire tout le monde. Et pourtant, les cadavres des méchants et des fainéants tombent sur le cœur des autres. Ah, vite, vite, un peu, par-delà la nuit, ces récompenses futures, éternelles, les échappons-nous? Qui puis-je? Je connais le travail et la science est trop lente. Que la prière galope et que la lumière gronde, je le vois bien, c'est trop simple. Et il fait trop chaud. On se passera de moi. J'ai mon devoir. J'en serai fier à la façon de plusieurs en le mettant de côté. Ma vie est usée. Allons, feignons, fainéantons, ô pitié. Et nous existerons en rêvant amour monstre et univers fantastique. En nous plaignant et en querellant les apparences du monde, saltimbanque, mendiant, artiste, bandit, prêtre. Sur mon lit d'hôpital, l'odeur de l'encens m'est revenue si puissante, gardien des aromates sacrés, confesseur, martyr. Bah, je reconnais bien là ma sale éducation d'enfance. Puis quoi? Allez, mes 20 ans, puisque les autres vont 20 ans. Non. Non. À présent, je me révolte contre la mort. Le travail paraît trop léger à mon orgueil. Ma trahison au monde serait un supplice trop court. Au dernier moment, j'attaquerai à droite, à gauche. Alors, ô cher pauvre âme, l'éternité ne serait-elle pas perdue pour nous ?
dis-je pas, une fois, une jeunesse aimable, héroïque, fabuleuse, à écrire sur les feuilles d'or. Trop de chance. Par quel crime, par quelle erreur ai-je mérité ma faiblesse actuelle? Vous, qui prétendez que des bêtes poussent des sanglots de chagrin, que des morts rêvent mal, que des malades désespèrent, tâchez de raconter ma chute et mon sommeil. Moi, je ne puis pas plus m'expliquer que le mendiant avec ses continuels pater et Ave Maria. Je ne sais plus parler. Pourtant, aujourd'hui, je crois avoir fini la relation de mon enfer. C'était bien l'enfer, l'ancien, celui dont le Fils de l'homme ouvrit les portes. Du même désert à la même nuit, toujours mes yeux lasses se réveillent à l'étoile d'argent. Toujours, sans que s'émeuvent les rois de la vie, les trois mages, le cœur, l'âme, l'esprit. Quand irons-nous, par-delà les grèves et les monts, saluer la naissance du travail nouveau, la sagesse nouvelle, la fuite des tyrans et des démons, la fin de la superstition, adorer les premiers Noëls sur la terre, le chant des cieux, la marche des peuples. Esclaves, ne maudissons pas la vie. L'automne déjà. Mais pourquoi regretter un éternel soleil si nous sommes engagés à la recherche de la clarté divine, loin des gens qui meurent sur les saisons? L'automne. Notre barque est levée vers les brumes immobiles, tourne vers le port de la misère. La cité énorme au ciel taché de feu et de poux. Ah, les haillons pourris. Le pain trempé de pluie, l'ivresse, les mille amours qui m'ont crucifié. Elle n'en finira donc point, cette goule reine de millions d'âmes et de corps morts et qui seront jugés. Je me revois, la peau rongée par la poux et la peste, des vers pleins les cheveux et les aisselles, et encore de plus gros vers dans le cœur, étendus parmi les inconnus sans âge, sans sentiment. J'aurais pu y mourir. Affreuse évocation. J'exècre la misère. Et je redoute l'hiver, parce que c'est la saison du confort. Quelquefois, je vois au ciel des plages sans fin couvertes de blanches nations en joie. Un grand vaisseau d'or au-dessus de moi agite ses pavillons multicolores sous les brises du matin. J'ai créé toutes les fêtes, tous les triomphes, tous les drames. J'ai essayé d'inventer de nouvelles fleurs, de nouveaux astres, de nouvelles chairs, de nouvelles langues. J'ai cru acquérir des pouvoirs surnaturels. Eh bien, je dois renoncer à mon imagination et mes souvenirs. Une belle gloire d'artiste et de conteur emportée. Moi qui me suis dit mage ou ange, dispensé de toute morale, je suis rendu au sol avec un devoir à chercher et la réalité rugueuse à étreindre. Paysan. Suis-je trompé? La charité serait-elle sœur de la mort pour moi? Enfin, je demanderai pardon pour m'être nourri de mensonges. Et allons. Mais pas une main amie, mais où puiser le secours? Oui. Leur nouvelle est au moins très sévère. Car je puis dire que la victoire m'est acquise. Les grincements de dents, les sifflements de feu, tous les souvenirs immondes s'effacent, les derniers regrets détalent, les jalousies pour les mendiants, les brigands, les amis de la mort, les arriérés de toutes sortes. Damnés, si je me vengeais. Il faut être absolument moderne. Point de cantique, tenir le pas gagné. Dure nuit. Le sang séché fume sur ma face et je n'ai rien derrière moi que cet horrible arbrisseau. Le combat spirituel est aussi brutal que la bataille d'hommes.
mais la vision de la justice est le plaisir de Dieu seul. Cependant, c'est la veille. Recevons tous les influx de vigueur et de tendresse réelle. Et à l'aurore, armés d'une ardente patience, nous entrerons aux splendides villes. Que parlais-je de ma amie ? Un bel avantage, c'est que je puis rire des vieilles amours mensongères et frapper de honte ces couples menteurs. J'ai vu l'enfer des femmes là-bas. Et il me sera loisible de posséder la vérité dans une âme et un corps.